tisalole mchitidwe ophwanya malamulo ogulira mafuta kupitirira. Bungwe la SIDED ngati bungwe limene limayankhulira Malawi mmawa uno linachiona kuti nchofunikira kuti lithirirepo mlomo pa nkhani zikuluzikulu ziwiri zokhuza dziko lino. Nkhanizi ndi nkhani yoyambirira Amalawi mudziwe kuti tikunamizidwa pa nkhani ya kagulidwe ka mafuta, ndipo ndondomeko zimene zasankhidwa kuti zisatiridwe zikususana kwa mtunthu ndi malamulo komanso ndondomeko zakagulidwe ka katundu kuphatikizapo mafuta mdziko muno. Izi zikuchitika ponamizira kuti apeza njira ija kuti akugula G to G kapena kuti boma ku boma. Nkhani ina yachiwiri ndi imene yakhala ikuzungulira pa masamba a mchezo yonena kuti zimamveka kunena kuti ku nyumba ya malamulo anthu ena amene amazimva kuti iwo nda Malawi kuposa anzawo akunza kuti kumeneko ankapange biro, akapereke biro mu nyumba muja kuti aphungu akakambirane kuti pakuthapa zonse tikhale ndi lamulo lonena kuti lizipereka poyimira age kapena zaka, kunena kuti munthu akapyola zaka izi sakuyenera kutenga nawo mbali pa mpikisano wa mtsogoleri wa dziko. Mosapindira ndevu nkamwa, timafuna pano uthenga upite kwa mamulumuzana amene adasankhidwa nda achakwera kuti aziwathandiza ntchito ku nyumba ya chifumu imene anthu ambiri amadziwa kuti ku State House, kunena kuti asiye mchitidwe olowerera ntchito zogula mafuta mophwanya malamulo. Ndi kunena pano akonza kale ndondomeko yonena kuti agule mafuta pafupifupi 360,000 metric tons omwe abwere monamizira kuti akugula mu njira ija ya government to government. Ife tikupira kuti dziko la Malawi ndi dziko losatira malamulo, ndete ndi ndondomeko zachikhalire zomwe zinakhazikitsidwa kunena kuti mdziko muno tizitha kugula komanso kugulisa mafuta. Ndi chake ino Malawi ni mboni zikakhala kuti ndondomeko zopena zaphonyedwa mwachisanzo mumaona bungwe lija la Mera limapita kukaseka filling station, kusonyeza kuti dziko la Malawi si dziko longoziyendera kapena dziko la zipwirikiti, limaneneratu aliyense ndi ntchito yake malinganso ndi lamulo limene lidapangisa kuti munthuyo alembedwe pa ntchito imeneyo. Timafunanso tiwafunse anthu amene wanachitika mwayi kunena kuti qualification yawo yayikulu ndiona kuti achakwera maziwa. Fa munthu kugwira ntchito ku State House sungakhala kuti angati a president sakudziwa, sungapezeke mwayi ukagwira ntchito kumeneko. So anthu amene wamwayiwa amene amaziwidwa ndi achakwera amene anawasankha kuti azawathandizira kumene kucha, timafuna auze mtundu wa Malawi kuti mphamvu zogulira mafuta akuzitenga kuti. Funso limene tikufunsa chifukwa tonse tikudziwa kuti anokma akamagula mafuta pali malamulo amene amagwirisa ntchito, Amera akamagula mafuta pali ndondomeko zimene amagwirisa ntchito, komanso kuli bungwe la PPDA limene limakhala ndi chidwi kuunikira kapena kununkhisa kapena kupereka chilolezo pena paliponse pamene nthambi ya boma ikufuna kugula katundu wina aliyense mkati muno ngakhalenso kunja. Ndimafuna ndiziwise mtundu wa Malawi kuti zimene tidamva kunena kuti mdziko muno mabwera mafuta okwana 51 million liters kuzera kutanga munjira ya boma to boma kapena G to G zinali zaboza, boza lake la mkunkhuniza. Mafuta amene aja anagula ku kampani yoyima pa yokha ya Gulf Energies. Komano mafuta aja adagulidwa nthawi imene zinthu zidafika posauzana. Kuti zinthu zifike posauzana adachitanso anthu kukonza mwadala. Zitafika ndinene pano kuti vuto lathu la mafuta Malawi muno sinkhani onena kunja kwa mafuta kulibe. Nkhani ndionena kuti kulipira sitikulipira, tikupanga utambwali. Utambwali ubwere fachani, timauzidwa ndipo timakhulupirira kuti mdziko muno forex mulibe. Koma nthawi imene panapangidwa chiganizo choti kugulidwe malita amene aja 51 million liters amene anakafikira kutanga, kunali kunena kuti anthu amene amatibweresera mafutawo adali ndi ngongole. Boma linali ndi ngongole zoti lipereke kumeneko. Ndiye anthu mwakukoma mtima kwawo atakambirana adaona kuti dziko la Malawi likuyeneka lizipitirira.
ndiyeno akasiya kuti pasa mafuta dziko liwonongeka, anthu avutika. Ndi adagwirizana kuti tiye tipange thumba lolena kuti inu mukapeza ndalama iliyonse ya dola muzikaponyako mtichosera. Ndiyeno thumba limeneli limayenda m'malimiti a 50 miliyoni kupita 100 miliyoni. Kuti muziwe kuti mavuto amene tumwana nawo mdziko muno mafuta ndiokonza dala, chonena kuti atayitanisa mafuta amene wa ku Gulf Energies adakapezeka kuti ndalama zapezekano, ndalama zimene amakanika kuti apereke kukochepa ku ngongole ya 100 miliyoni chesike pansi, adakwanisa kukasegula timati letter of credit ya 150 miliyoni. Kusonyeza kuti akanatenga olo tingoyerekeza 50 miliyoni kukaponya ku thumba lokhazikika lija, ndiye kuti anthu amene amabweresa mafuta mosatira ndondomeko sakanadandaula bweza kuti bweresera mafuta. Izi zidachitika mwadala kunena kuti tikhalenga tutapanikizika, malamulo asasatiridwe, mafuta awa abwere mdziko muno. Letter of credit imene itasekulidwa, ndalama zitaperekedwa, anthu anakazisatira, anakatengako gawo lawo. Anthu oti kwadziwa tikuyankha pano kudziwanso kuti ndife. Ndiyeno kuti mudziwe kuti 51 miliyoni imene inabwera, zimamvetsa chisoni. Tinaona nduna ya mphamvu Ibrahim Matola kujambulisa ngati mnyamata kapena msikana amene ongosegula kumene Facebook page yake, so he looked so excited kumanena kuti tukalandira mafuta a G2G. Pamene chikhalirecho amadziwa kuti mafuta awo sanagulidwe ku boma la Kenya. Akanakhala kuti mafuta awo akugula boma la Malawi ndi boma la Kenya, ndiye kuti kanakhala Nokma ndi kampani ya boma ya ku Kenya ako kulumikizana. Chimozimozi ngati akufuna kugula mafuta ku Mozambique, ikhala Nokma ndi kampani ya boma ya ku Mozambique ko kulumikizana. Ife Malawi ikuti imirira ndi Nokma. Koma pamene pachapo Nokma was not involved. Ndiye zinali chisoni kuti nduna imaziwa choona kuba inasankha kunamiza mtundu wa Malawi. Ndiyeno chomvetsa chisoni kwambiri ndichi kuti kuzafikira lero mafuta amate amwazizizi aja sanabwereko kutangako, adakali komweko. Ndiye pano pakonza ndondomeko yoti apeze sitima ina iwanyamule mafuta aja abwere kunakala. Mafuta awa anabwera kale pa mtengo odula, ndiye pano tikuonjezeranso ndalama. Ndifa yake musamadabwe anthu ena kumanena kuti tikweze mtengo wa mafuta pamene tikuziwa kuti vuto ndi forex, ena kukakamena kuti tikweze mangwacha, nkhani zake ndi zimenezi. Ndiyeno tiyerekeze kuti munthu ufuna kugulika katundu mwazizizi, ndiye nkutenga mpaka na 5-6 months. Pamene ponso pali kuti mwagula mwazizizi, nkhani yake ndiyo ngofuna kuabera Malawi. Kuti mukhulupirire kuti ufuna kuberedwa, popeza ndalama za 51 miliyoni atenga liters, panopa akonzanso kuti kubwere 360,000 metric tons. Mwanjira yomwe ija yosasatira malamulo ija, ndifuna tikukauza kuti kodi mphamvu State House ikuzitenga kuti zogulira mafuta. President Lazarus Chakwera ndi president wa number 6 Malaimon. Sitidamvepo kuti anthu aku State House akula mphamvu mpakana kumagula mafuta. Mwina ngati akufuna zimenezo apezere mwayi msonkhano umene ukuyambawo m'malo mwa age limit bill, apitise bill yonena kuti State House izigula mafuta. Ndi akatera atiuze kuti amera ndi Anokma azigwira ntchito yanji. Ndimafuna ndisindike pano kuti Malawi tikasekerera ntchitidwe uwu vuto la mafuta lipitirira. Mwina ndinene pano kuti pali kulimbana chifukwa kuti mu mafutamo anthu amapindula, amapeza dipo. Ndi aliyense afuna kuti ogula mafuta akhale iyeyo, cholinga ndalama zikalipiridwa azizisatira. Nanena kuti letter of credit ya 150 miliyoni inasigulidwa apa, ya 51 miliyoni liters yo inalipiridwa, ndi anayisatira ukatengapo gawo lawo. Kusonyeza kuti panopa amva kukoma, ndifaka afuna kuti kubwere ina cholinga kuti so aisatire. Koma zonsezi zikuchitika pamwamba pa kuti malamulo akuphwanyidwa, zikuchitika pamwamba ponena kuti ntchito zachuma zaima, pamwamba ponena kuti Amalawi agona ndi njala, pamwamba ponena kuti Amalawi sopano akumayenda pansi fasanga kwanise kulipira ma transport. Ndiye lero anthu ena m'malo moti agwire ntchito imene analembedwa ku State House iko azipasa ntchito ina imene sikuwayenera. Pankhani imene pomaliza ndi wachenjeze ku State House kunena kuti ngati satibweresera lamulo limene likuwapasa mphamvu kuti azilowera ku mafuta asiye zimenezi. Koma ngati sasiya akapitirira ndi dilu yawo imene afuna kupanga yachiwiri imene sikuoneka emergency nature,
ndiye kuti aputa mkwiyo wa Malawi. Ndibwereze pamene pokuti ngati State House sibwera poyera kuzatiuza lamulo limene kwapasa mphamvu kuti azigula mafuta, ndiye kuti aputa mkwiyo wa Malawi. Ndeno gawo 2 popeza manena kuti wandisokusera nkulinga utamva tachenjeza pano, sitinachule mayina, kusachula mayina kusuti tikwaopa aiti kwaziwa andi mene anayendera itinale yawo tikuiziwa, ndalama zimene atenga tikuziziwa. Ndiye phase 2 akapitirira, we will just prove to them kuti they are not untouchables. We will prove to them kuti they are not above the law. Popeza kuti mabungwe ngati ACB adatha mwadala cholinga kuti Malawi aziberedwa, tasala ndi chidwa chimodzi cha mphamvu kwambiri, naming and shaming. Naming and shaming ndimene tasala nayo, tizangobwera pano tizanena kuti auje mukamaona kupanga matama ntawunimu asiya ntchito yawo yosesa ku State House akumagula mafuta, auje asiya ntchito yawo yosita majeketi ku State House ayamba kumapanga za mafuta. Tizabwera pano koma sindifuna kuti tifike ku stage imeneyo. Nkhani yachiwiri imene tinabwera nayo, ndiona kuti tithokoze chifukwa Malawi anakwiya kwambiri atamva kuti ena ake anthu ozikonda afuna apite ku nyumba ya malamulo akakhazikise lamulo lonena kuti pakhale zaka zomulesa munthu kuti asaime pa chisankho. Mafuna tikumbusane kuti mbuyomo kwa zaka 31 tinali pa lamulo wankhanza, lamulo nali munthu mmodzi Kamuzubanda ndi Malawi Congress Party. Ndiye anthu akudabwa kuti pakuoneka kuti ngakhale papita zaka zambiri koma kamagazi mu DNA kankhanza kaja kadalipobe, kamagazi kaja kophana kaja kalipobe, kamagazi aja ongofuna kumangomangana kalipobe, maganizo opsezana aja alipobe. Makosa na MCP, can you wake up? Dziko la Malawi lidasintha ndi democracy. Ndiyezo mungofuna kumangozuka kumangobweresa ti malamulo topanda budget, Amalawi atopa. Pano pa Amalawi ali ndi njala. Tapanga nizonena kuti kunjaku njala ithe Amalawi akuvutika katundu wa sike mtengo. Izi zomabweresa ti malamulo topanda budget sitabwino. Chifukwa chimenecho ndithokoze, tinaona mkulu azokambira ku nyumba ya malamulo olemekezeka Richard Chimweto Banda akuyankhula musapindira ndevu kama muonesa usogoleri kunena kuti nkhani imene siyoona. Komanso tithokoze mkulu wosusa boma ku nyumba ya malamulo Dr. George Chaponda dzulo usiku analemba pa samba lawo la mchezo kuti malinga ndi komiti yaikulu yokambirana zimene amakambirana mu nyumba agwirizana kuti nkhani imeneyo palibe. Tithokoze. Komabe ndimafuna ndinene ichi kuti lamulo ngati limene lija silingangochokera kwina kulikonse. Monga mmene anenera ajaji akale amaungulu, ndipo tikuthokozena amaungulu mayima ndi Malawi, mtima umene ndiofunikira. Lamulo ngati limene silingangobwera basi kuti kwina wakangozambatuka nkubwera ife tiwapasidwa ndalama zakuba ku nyumba ya malamulo kuti ife tisinthe lamulo. Pamafunika ndithu kuomba nkota, ma consultation meeting achitike osogozedwa ndi Malawi Law Commission komanso bungwe la Malawi Law Society kuti anthu onse apereke maganizo awo bwino lomwe pa nkhani imeneyo. Komanso sikanabwera nkhani imeneyo pano pakalembere wachitika kali wachisankho, anthu apanga kali ma convention, malamulo sampanga ngati chibisa lirano. Ndiye anthu amene amasatira bwino za good governance amanena kuti lamulo lililonse limene likususana ndi constitution lamulo limene ndiloyipa monga amene ayankhula maunguli. Ndiye tikudziwa kuti ku Malawi siku nthawi ina yake anthu timakhala ngati kuti timazitengera zinthu chilichonse timatha kuchitika munthawi ina iliyonse. Nkutheka kuti wina akhoza kuyerekeza kunena kuti akayambise nkhani imeneyi. Chifukwa chonena kuti ku parliament kuja mwina Malawi ngati simukuziwa lachinayi ndi siku limene analikonza kuti likhale siku la mamembala, kusonyeza kuti amatha kumakambirana zinthu. Phungu mmodzi amatha kungoyima nkunena kuti ndimafuna tipemphe kuti tiyimise zimene tikukambirana tikambe nkhani yakuti. Tinaonapo mbuyomu zidachitikapo, kunabwera malamulo angapo ongokhala ngati ongozembesa. Ndiye nkutheka kuti mwina ku business committee mwakambirana pamvana ndipo tathokoza. Nkutheka kuti Richard Chimweto Banda manena zoona ndipo tathokoza. Koma wina wake akaganiza ifa chajera kuti apange za ukhutu kumvezi, ndiye kuti amva ululu wa Malawi. Amene ayerekeze kupanga zimenezi tizikagona ku constituency kwake, tizikagona nyumba mwake kumene kumuzi kwawoko ndi town muno. Chifukwa timakuziwa na phunguni. Ndani akale kuti chifukwa kuti ACB yatha nthambi za boma kulibe ndiye tayamba kutola mwamba chibwana. Timakuziwani manamba anu tilinawo kumene makhala timakuziwani aphungu nonse mwenye 193. Ndiyeno amene azapange chibwanayo tizikagona ku nyumba kwake.
osati pa nyumba pake kuma nyumba mwake tikalowa ku nyumba kwake so kwa amayi ake kumuzi kwawo kwa zilongo wake tikapanga kampu kumeneko munthu amene kumaliza kukhala phungu kakhala kameneko ndichenjeze chifukwa zikuoneka ngati kuti chibwana chachuluka mkumano umenewu anthu akuyembeza kuti ikhale budget yonena kuti ipolese zilonda zimene Malawi ali nawo tili mavuto ambiri ndiye tisataye nthawi kumakapanga lamulo loti tifuna kuti tiwakole auje lamulo samapanga molingalira munthu lamulo amapanga njolinga kuti litumikire anthu munthu ne ndikuoneka kuti ndimakonda kuyankhula mundilole nditekere pamenepa sindili ndekha comrade ndikupaseni 2 minutes muombe mkota pa zinthu ziwiri zimene ndakamba pano zikomo kwambiri zikomo kwambiri comrade choyamba ndimafuna nene kuti no comrade alankhula kwambiri choncho ine ndingoyenda mwiri mutatu pankhani yokhuzana ndi mafuta taona mdziko muno kuti pala anthu ena ake amene akuona ngati kuti dzikoli silifika pa 16 September chaka chino likhoza kukhala litatha ndiye akuona ngati kuti akapanga zinthu zina zake kutsogoloko palibe wina ake amene adzabwere mkuzafunsa koma ndimafuna ndiakumbutse kunali mbuyo takhalapo nawo anthu omaona ngati afikapo ndipo boma litasintha adagwidwa pakhosi ndipo tikunena pano ena tikuwadziwa akuyenda nyomi mtauni kuti koda polisi amtenga soliti idzafika nditu nthawi imene adzayankha okha achakwera kulibe pankhani imene ndisachedwe koma ndipite straight ku nkhani imene amakamba comrade Namiwa ya HB titayimva nkhani iyi choyamba kunali kumva chisoni kuti koda abale wanga nsanje tuchitipa atulankhani muli apa vuto la Malawi lero ndi zaka zimene president akuyenera adzikhala akafuna kukhala pampando chifukwa tikunena pano ana ena abwezedwa ku skulu chifukwa chokamba kuti bungwe la USAID lasiya kuwathandiza ena panopo ntchito zatha ena ndikukamba pano mankhwala pompano akhala kuti muna make sakupezeka moyenera chifukwa bungwe limene mapanga zimenezo lasiya malo mokuti tipite ku parliament kuti ana amene watathandiza bwanji nanga amene ntchito zawo aluza tasamala bwanji nanga kodi ku health tikonzako bwanji zoona ndithu nkumono nga misonkho ya Malawi kumakambirana nkhani zoti kodi president adzikhala nzaka zingati kodi ngakhala zathu a science angabwerese umboni pa dziko pano kuti kuchepa kwa zaka kwa munthu kapena kuchuluka kwa zaka kwa munthu kumampangitsa munthu kukhala mtsogoleri wabwino taona ife maiko onena kuti mtsogoleri wachepere akuyenda bwino ena aso mtsogoleri wachikulire akuyenda bwino maiko onso mtsogoleri ukhala wankulu osayenda bwino mtsogoleri ukhala wachepere osayenda bwino zomwe zikusonyeza kunena kuti zaka za munthu sizimapanga determine utsogoleri wabwino mavuto amene tili nawo ku Malawi ndi choyambirira kayendesedwe ka dziko komanso corruption ndi zinthu zimene ife timaona ngati kunena kuti boma lachakwera likanalunjika ndithu kugwira ntchito mochilimika kuti tseke magapo amenewo ndicho linga chonati umphawi uthe tikunena pano anthu kumudzi chakudya alibe mwakhala mukuona ine boma komanso mabungwe ena ukangalika iye ayitifuna tigawe chakudya uko kusonyeza kuti ngakhale iwo akudziwa kuti chakudya mdziko muno mulibe malo mokuti pano ife tidzilimbikitsa kunena kuti kende chisankho cha mtendere ndikukhulupirira kuti singapite ku parliament ndi umakambirana nkhani yoti president asamafike zaka izi chenjezo langa lipite kwa speaker parliament ikuyambira mmene anakhala speaker yowacha yakhalesa kuyenda bwino takati kumangoona 105 pena aphungu mwina more than 20 kutusula siku limodzi kakhala panja kusonyeza kuti yakhale kukanika tikanakonda kuti amalize bwino kuti kutsogoloko tidzakhaleso ndi chidwi kuti Malawi titakhala ndi speaker wachizimayi oyamba adayendetsa bwino parliament ndipo ife tikufunanso kuti kutsogoloko kukhalenso ma speaker ochuluka achizimayi koma tikudziwa kuti pena amakhala kuti mwina akupangidwa influence ndi atsogoleri asalole zimenezo chifukwa mbiri imene akupanga apayi si ya Malawi Congress Party ni mbiri ya iwo ngati speaker wa nyumba ya malamulo monga mana kambira Namiwa ndibwerezenso kunena kuti mabilu achibwana ngati awo sitikuwafuna ku Malawi ngakhala akananena kunena kuti akuti yayi munthu amene anakhalapo mbusa sakuyenera kuti aime pa chisankho chimene chikubwerachi ife tikanabwera pano kuna kuti no mu 1993 mmene tidamenyera nkhondo kuti tifuna zipani zambirimbiri kuna abweranso proposition yonena kuti Kamuzu Banda asaime fetu wakulu koma zipani zotsutsa kuphatikizapo UDF afford ndi zina adakamba kuti ayi democracy imene timayifuna ife si imene
alole ni Dr. Banda ayima adayima pampando ali ndi zaka zoposera 90 funso nkumati koda amene apite ndi bill imene ku parliament kuchipani kwake malamulonso akunena kuti munthu osadusa zaka amene wadusa zaka 75 asamayime chifukwa zikuyenera kuyambira kuchipaniko zisanapite ku parliament koma ngati zikungofikira ku parliament ndefe tikuona ngati mwina malamulo awa akupanga target mwina munthu wina wache so tikunena kuti ayi sitipanga malamulo kupanga target an individual tiye tipange malamulo okomera wina aliyense akaime nawo pa ballot amalawi akasankhe azikoma kwambiri comrade zikomo kwambiri ndi apase abit seated 30 seconds mukakauche blanket zikomo kwambiri zikomo kwambiri pamene amalawi dziko lafika po watopetsa kafukufuku akusonyeza kuti kwatuluka 1 billion funso nkumati kodi mmene zinthu zikuyendera katundu wadula kwambiri anthu akufa ndi njala kuli njala yambiri dziko lino tikuona kuti dziko latitopetsa dziko lathu lomwe latitopetsa ngati taliseza pamutu tili pa ukapolo ife tikufuna kuti ndalama imeneyi inakagwira ntchito kuthandizirako muzipatalamu mwina mankhwala angakhale uchepa anthu bweza ulandira nditu mankhwala anthu aulembetsa lero mankhwala umanena kuti muzalandire wiki yamawa munthu samwalira tiyeni tiyesetse kuwathandiza amalawi asazunzike dziko lawo lomwe tili pa mavuto kwambiri ku Malawi kuno njala nayo yavuta kwambiri anthu akudya zakudya zimene sanadyepo chibadwire kodi dziko la Malawi likupita kuti tizingozimwalirira tokha pamene kuli atsogoleri wozindikira povota paja timaona kuti zinthu zitithandiza koma tili pa ukapolo kwambiri ndi voti yathu yomwe zikomo kwambiri akulira atu abiti kulirira amayi ndi ana fanjala ikavuta mziko amavutika kwambiri ndi amayi ndi ana kuti zoona mukatenge 1 billion kuti mukapange biro yopanda pache ngati meneja pamene anthu akuvutika njala mmene amayankhula comrade Phiri anakambapo nkhani yofunikira kwambiri amayankhula ndi speaker olemekezeka Catherine Gotani Hara nkhani imene yandikumbusanso a Inspector General Mai Melini Yolam nkhani imene yesu andikumbusa Mai Emma Kalia chifukwa ku civil society kuti makakamiza kuti tatiye tizapasa azimayi mpata ndi zikunika kuti azimayi ajasu tikapasa mpata zimaoneka ngati zija timadalira zija amakazisiyanso so please Mai Emma Kalia mukonze mpata muyankhule ndi azimayi awiri amene Mai Melini Yolam paja anatiuza kuti aja angandangaze kwanja jamanga mpaka na pano sanatipase list akuona ngati nkhani yatha nkhani imene sitha nkhani imene ya Mai Melini Yolam izakulondolani olomutapanga retire. I want to challenge you nkhani imeneja it will follow you everywhere you go mukazapita out of this life legacy yanu izakhalapo pa nkhani imeneya kuti we had Mai mkulu wa polisi amene analolera kuti apolisi azigwisa ntchito misonkho ya anthu kumayikira kumbuyo zingandanga nkumatema anthu osalakwa so just do the needful, do the right to shame the devil. Madam Melini Yolam nkhani yoti munauza mtundu wa Malawi kuti mwagwira anthu azikwanje yache tikuafuna anthu amene timve milandu yawo kuti ayenda bwanji ku khoti. Chachiwiri nkhani ya speaker kwa nthawi yoyamba ataona speaker wa nyumba ya malamulo kukhala vice president wa MCP leader wazokambirana mu nyumba ya malamulo kukhala secretary general wa MCP wachiwiri kwa speaker nkukhala director of recruitment MCP kusonyeza kuti parliament ija si ya Malawi, parliament ya ndi ya MCP. Surprisingly we seem to be cool with it. Ndifaka kunena kuti pangono 105 pangono tuluka pangono my emotions ndikanapempha kuti akanakhala kuti Malawi timaganiza mwanzeru mmalo mwa age bill wija tikanapita ndi bill kuti pakati pa anthu awa pakati pa Richard Chimwendo ndi Catherine Gotani Hara mmozi mwa iwo pange atule pansi udindo sizingateke kuti vice president amene ali speaker MCP secretary general leader of government business MCP wachiwiri kwa speaker director of recruitment MCP and kumwanena kuti we are a serious country akulu what are we smoking tikutani kodi mzikomo so zikuoneka ngati kuti kuma limbana zinthu zopanda pache kumuzisiya serious matters. Iyi ninkaniona kuti tifuna mutuuze ngati mufuna mphamvu yathu munene timayima Malawi tipitibwera ku parliament tikuthandizeni kuti pakati pa anthu atatu awa mmozi mwa iwo achoke. Mbuyo muti maona
munthu akasankhidwa amapanga resign. Kuti chifukwa chani lero amalawi MCP ikutitola chonchi? Mmodzi mwa anthu atatu ndatchula apa amayeneka kutula pansi udindo ifa sizingatheke speaker, vice president MCP, leader of government business, secretary general MCP, wachiwiri kwa speaker ayo director of recruitment MCP. Tatani koda malawi. Nkhani imene ni food for thought. Uno ndi msonkhano wa atolankhani wandisokosera nkulinga utamva, ndipereke bwaloli mutifunse mafunso. The floor is open. Thank you very much. Chete sausa nyama koma suyo. Ngati palibe mafunso, tuuzeni kuti mafunso palibe. Ine ndi Promise Tom kuchokera ku Nkhoma Sinod Radio. Mafuna ndi vetsetse kumaso mwina mutatambasula bwino kunena kuti zikuoneka ngati pali ziyangoyango pa dongosolo limene boma linanena kuti likufuna kusintha ndondomeko yogulira mafuta. Mwina pofuna kumvetsetsa ndi pati pamene mukuona kuti sipakulongosoka pamene papangitsa kuti vutoli makamaka vuto la kusowa kumafuta likhale likupitirira ngakhale boma linanena kuti pali njira imene akuganizira kuti ithauthana ndi vuto limene la G2G. Section 12 ya malamulo akulu a dziko lino imanena kuti imapereka mphamvu ziwiri, political and legal authority kwa anthu. Nduna, president, MP, councillor amagwisa ntchito mphamvu za ndale, political authority. Anthu amene ali mu boma, ma department a boma amagwisa ntchito legal authority. Koma amanena kuti mphamvuzo amagwisa ntchito to save and to protect my interest a Malawi. Akugwisa ntchito kutumikira kapena kuteteza Malawi. Ndiyeno section 13 imanena kuti boma lili ndi mapasidwa mwayi kunena kuti lizibweresa malamulo otchakuka molingana ndi nthawi kuti azipitisa pasogolo moyo wa Malawi. Mukayang'anisisa amene zikuchitika mdziko muno, kumaona minister kupita watu kukalandira mafuta kumaombera m'manja, mukazaona ombera m'manja ma handclappers a ruling party kumafuna kuti ife tikhulupirire kuti kubweresa mafuta mdziko ndi chitukuko, mukuzowa ngati kuti akususana ndi malamulo a dziko lino. Zimafunsa mfuso kuti in whose interest are they doing this? Anthu awa they are serving petty selfish interest. Now pamene pakhotanya ni njira ndona kuti tonse tikudziwa kuti tili ndi PPDA. There is a reason why tili ndi PPDA. Tonse tikudziwa kuti tili ndi NOGMA. There is a reason why we have NOGMA. Tili ndi MERA. There is a reason why we have MERA. Ndiyeno ndalina kale kuti anthu anapanga vuto lonanena kuti mafuta athu a mdziko muno nkhani ya mafuta anena kuti sitimalipira. Ngongole inafika ponena kuti sikanakwanisa. Ndi amene amatibweresera mafuta awo tinawo makampani mukwadziwa amene amabweresera mafuta awo. Adanena kuti gentlemen imene afika ku ifeso ngati business siziyenda. Ndi atakhala pansi mowachonderera kuti dziko linika tulipite pasogolo. We have got a country to run. What do we do? Adagwizana kuti tapanga basket iyi muziti mukapeza muziponyako. Ife tizibwesera ni mafuta ako. Mosengera tutabwesa mafuta motani. Ndiye ena anabwera mwadala. Ndalina kale kuti tibwera pa naming and shaming. Pali wina mbale wake anakwatiwa ndi munthu wina ku banki yayikulu. Ndi anakamuuza kuti musapangeso release in forex. Musatuluse ndalama yakunja. Zinafika ponena kuti dziko lafika popanikizika. Ndife kuti tindira mulonona kuti zikafika potina malamulo ena amene kedwa ayikidwe pambali tipulumuse miyoyo. Ndife kuna kulidwa mafuta aja 51 million liters. Forex inalipo ku Reserve Bank. Munthu anagwisa ntchito ubale wake kukapanga influence decision kuti Reserve Bank isatuluse forex. Uko anthu amene apasa ndalama aja afuna ndalama zawo. Mena una kuti tisi yopereka mafuta awapezerapo mwayi. Tigwise ntchito ndondomeko iyo sasata malamulo. Ndiye kuti ikome nena kuti ndi G2G. Ndikupera mwa invade. Anthu akukonza dala mavuto cholinga ponena kuti yerekeze kuti anthu afuna kuba mwene mutu amalawa mbiri amve. Ndiye zimene amachita amapita sija ilo kayasa nyumba. Ndiye anthu adera ile kuti tikathandizire nyumba iyo kuyaka moto. Anthu achakachoka uku akuba amabwera kuzaba manyumba. So forex ku Reserve Bank akwauza kuti musatuluse forex, musalipire ma supplier athuwa. Cholinga anyanyale kuti sitibweresa mafuta. Akanyanyala iwo azuke akalenga ta Samaria ndipeze mafuta nsanga kuti nkhani ja ikome tiyenda anamiza Malawi kuti ndi G2G pamene si G2G. Ndikupa tonda kuyankhane. Ndanena kale kuti ngati sati yankha apa tizabwera sipa naming and shaming kuti iwe mulongo wako anakwatiwa ndi auje amagwira ntchito Reserve Bank kati auje munapanga zakuti fa anthu akuziona ngati kuti akupanga zinthuzi anthu sakudziwa. Amalawi siopusa koma Amalawi amungosunga bata. Amalawi ndiokonda mtendere. We are not daft. Zikumu kwambiri.
mwina iye ine second mongonjezera ndimafuna ndinene kuti no chomwe tikufuna ife nchoti ndondomeko zoyenerera zizitsatidwa. Mukumbukira nthawi ina yake boma lomwere chifukwa amati mphechepeche mwanjovu sadusa kawiri tidanena amalayo kuti ayi bola akhale feteleza otitaphwanya ndondomeko zina asiye na apite. Anthu anapita aja anakapezeka ali kubuchale indi kuchokera pamene paja mpaka na lero feteleza akuvuta benziko muno. Ndiye chifukwa kuti ifeyo tinalumidwapo mbuyomu ndi njoka apapa nkhale taona ifeyo khala tufuna kuti tilithawe zikomo kwambiri. The floor is still open. Maybe off the cameras, you should be able to disclose the names of the people allegedly to have been. Yeah, so just wanted to request that maybe off the camera, you should be able to disclose the names of the people allegedly to have been interfering with the work of Nokma and Mera at State House, because you would understand that as journalists would want to also extend an arm of fairness to those people and ask them to say their part. Otherwise, it will be unfair to just say there are some people. So if we ask State House, at State House there are some people, they will ask who are those people. So we believe that you should be able to share the names of those people, 2 or 3 maybe, so that we can be able to also balance the story. You have raised a very pertinent issue. We are not here speaking or defending Nogma or Mera. We are not saying that. What we are saying is we are against the illegal procurement of fuel. 1. 2. The last time I checked, the media imene for form of government inapasidwa ukaswiri, inapasidwa mphamvu section 36 section 35 kuti muzipanga ma investigations. Mwamwayi tili ndi access to information. Ndiye niwaganiza kuti zimene tanena pano mukanazipanga treat as a tip. Kenaka inuyo moti panga task panopa inu sotunda Malawi, you have got an obligation. You should go undercover. You'll be able to expose after what akuza ndi ku State House. It's simple. Akana kuti ngondo Malawi ena it would have been 22 million plus. Kuma taipanga narrow down State House. Ndiye State House yamuyambe so kuchosera. Kodi anthu amene ali ku landscape angapanga zimenezi. Anthu amene ali uku mukachosera mpeza kuti mwasala ndiye anthu atatu mukwafunawo. Mukuona bwa fa anthu tuti madalira inuyo wa media ndiye mufunanso musiye ntchito yanu tizikugwirira ntchito ife fair and good in the interest of fairness. Ife tanena kale kuti mukaafusa akakana akapitiriza dilu ingati sayimisa tizabwera pano. After all, we'll be doing it in the interest of the general public. Ndisayankhule zambiri koma you can count us in kusidedi sitemabwera kusangoyankhula pene kusangolubalubwa mendatele kuti tizabwera pano tizauza kuti auje munakwera ndege sikulu kunomita kwa kuti tauzeni mnakatani auje. That means inuyo ngati musempanga investigate mukalephera ife tizabwera pano tizauza Malawi. Takhala pano chankale. We don't have all the time on earth. Kuchali chikwatu amanena kuti mupite mukalalike zimene mwazimva ndikupita kuti tayankhula malo mwanzanga onse ndimafuna ndikuthokozeni kuti mnakhala pamenepo. Tinakupasani mpata mwafusa mafuso pena pamene simunamve tizikambisana as we go. Koma uthenga upite State House kuti musiye kulowerera nkhani zogula mafuta, kugula mafuta mophwanya malamulo. Zikomo kwambiri.